on ne présente plus Camille Lou. Révélée au grand public grâce au rôle d'Olympe dans la comédie musicale 1789. Les amants de la Bastille, elle a vu sa notoriété exploser depuis qu'elle a joué dans le bazar de la charité sur TF1. La jeune femme a tellement conquis le public, que la chaîne n'a pas hésité à la rappeler pour une autre de ses productions, Je te promets. L'adaptation française de la série américaine This Is US. Mais il n'y a pas que sur le plan professionnel que la belle blonde est comblée. Car ce qui fait son bonheur au quotidien, c'est surtout sa belle histoire d'amour avec Romain Lollet. Son compagnon depuis un peu plus d'un an. C'est en septembre 2020 qu'a eu lieu leur rencontre, à Biarritz. L'actrice s'y était installée temporairement le temps d'un tournage pour la série J'ai menti. Diffusée sur France Télévisions. Refusant d'avoir un doubleuse pour son rôle de surfeuse. Elle avait dû se résoudre à prendre des cours de surf. C'est ainsi qu'elle avait fait la rencontre de son beau Romain. Rapidement passé de professeur à compagnon. Depuis, l'amour est toujours au rendez-vous entre les deux tourtereaux, qui ne cessent de sillonner le monde ensemble. Bien décidés à passer le plus clair de leur temps côte à côte, ils se sont même installés ensemble sur la côte basque. Un petit nid d'amour dans lequel ils s'épanouissent entièrement, à en croire la belle déclaration qui vient de faire Camille Lou à son chéri. Parce qu'il n'y a aucun mot pour définir ce sentiment. Ce que je ressens. J'ai beau chercher. Je ne trouve pas. Mais je sais que tu as compris Romain. C'est dingue, on se bat souvent. Pour trouver ça. Mais dans le fond, si tu commences à te battre, tu as déjà tout perdu. Parce qu'on ne parle plus d'amour à ce moment-là, mais d'ego. Si j'avais su. C'est si difficile de lâcher prise. Toi qui me lis, You Can Do It, note de la rédaction, tu peux le faire. A-t-elle écrit sur sa page Instagram, en légende d'un cliché en noir et blanc avec son compagnon. De quoi donner un peu d'espoir à toutes celles et ceux qui n'ont pas encore trouvé leur âme sœur.